Isolá i kontené, E mihó manera pa evitá ku e vírùs aki ta plama den nos komunidat ta pa mantené distansha físiko for di otro. Praktiká higiena mas tantu ku ta posibel, asta eksagerá si mester, pero bo ta sigur ku bo a protehá bo salú pero tambe di otronan. E yamada aki ta dramátiko. E yamada aki ta urgente, e yamada aki mi ta hasiele tambe komo outoridat den e situashon di krísis aki. Nos tur tin nos responsabilidat, pero mi ta opservando i ku preokupashon di kurason ku te ainda nos no ta manteniendo nos mes na e direkshonnan, na e práktikanan ku nos tin ku hiba pa kontené e vírùs aki. I shonnan, laga mi bisa algu bon kla. Kisas e bos di Dòkter Gerstenbluth para banda di mi aki no a yega ainda. E situashon aki ta serio. Bida rònt mundu a kambia. E vírùs ku a originá na China a plama rònt mundu i a krese, a plama, bo por bisa e personanan ku a keda kontaminá a krese eksponenshalmente. Nos a mira na Europa kon mester a paralisá paisnan kompleto, Italia. Siudatnan ku ta gosa di bishitanan di turistanan rònt mundu, kompletamente bashí. Plenchinan, misanan, skolnan, negoshinan, restorant. Awor, aki ainda e vírùs no a plama, pero ta den nos man pa mantené esei asina. I mi tin ku bisa ku hopi desepshon, mi no por usa otro palabra, Ora ayera mi a pasa den nos kayanan mi ta mira ku tòg nos kier sa nos por sigui ku bida normal. Mi a mira aglomashon di hende den lugánan públiko, por ehèmpel Trùk i Pan, bou di palu den bario, pero tambe lugánan públiko manera Caracas Bay. Ku danki mi tin ku bisa si, ku gratitut bo ta mira ku tin empresanan i tin hendenan ku sí a tuma nan responsabilidat. Sí ta mantendo manteniendo distansha. Sí ta kedando kas. I tambe, por ehèmpel, restorantnan ku awor aki ta dunando solamente servisio pa take out, take away, manteniendo distansha for di nan establesementu i tambe den, por ehèmpel, lugá di parker. Esei ta lokual nos ke mira pa spar bida di nos hendenan i spar boso bida i di mi tambe. Nos tabata na tempu. Nos a tuma medida na primera ora, pero nos tin ku sigui dal e stapnan sí. Pasobra, laat mi pone asina aki, si algun di nos ta kere ku e vírùs aki pa un motibu òf otro no ta afektá nos na Kòrsou, shonnan, nos ta rubes. E no ta korekto. Sientífikamente tampoko. Laat mi bai un tiki mas leu. A yega na mi orea i mi atenshon ku algun ku ta biba bou di nos ta kere ku asta e vírùs aki ta afektá sierto hende òf sierto rasa òf hende ku ta turista so i nos no. Shonnan, habri wowo. Habri orea. Wak televishon. Skucha Dòkter Gerstenbluth. Skucha instrukshonnan. E vírùs aki ta un menasa serio. Por tanta nifiká konsekuensha fatal pa tur hende. Pero nos a mira asta den nos propio pais un konsekuensha fatal kaba. Laga nos pensa riba dje. I apesar ku e mener aki tabata un turista ku a bin gosa di un vakashon den nos pais ku awor aki no por regresá mas pasobra el a fayesé, No ta nifiká ku esaki no por afektá ami òf abo. E vírùs aki no ta distinguí rasa, koló, geografia, di unda bo ta bin, di unda bo a lanta, kuantu bo ta gana. E por toka nos tur su bida, di bo yu i bo sernan kerí. Ke men por fabor. Por fabor sigui e instrukshonnan ku gobièrnu ta duna pa evitá lo peor, pa evitá ku e vírùs aki ta plama. I nos tin un responsabilidat mas grandi tambe. Yunan di Kòrsou semper tabata hendenan ku hermandatnan, Lasonan internashonal, nos islanan ruman, por ehèmpel Aruba, Sint Maartens, Boneiru, Saba, Statia, pero tambe na Hulanda, tambe paisnan bisiña. Flattening the curve ta nifiká ku nos mester sòru pa e vírus aki plama, stòp di plama na Kòrsou i rònt mundu i p'esei nos mester praktiká e disiplina. Awor komo Minister President mi tin outoridat tambe i mi tin ku bisa ku nos ta prepará pa tuma tur prekoushon pero tambe tur medida nesesario pa para e kompreshon ku mi ta mirando aki di aglomashon di hende. Asta misa nos a para. Nos ta un pueblo kreyente. Asta misa, servisio di misa nos a para, pero nos a mira tambe ku awor aki ta dunando e servisio via live streaming, por ehèmpel, diferente religion. Esei ta ehèmpel. Pa lokual ta samenscholing mi por bisa lo siguiente, ku un siudadano, un di nos mira ku ainda no ta siguiendo instrukshon di gobièrnu i ta aglomerá den gruponan, sigur den oranan djanochi tambe. Manera mi a mira ayera, yama nuebe djashete. Yama duna instrukshon i m'a konsultá ku kolega Minister di Hustisia ku kuerpo polisial lo presentá i lo tuma akshon kontra esaki. Ke men di, nos mes por karga nos propio responsabilidat i evitá, si esei no tuma lugá, yama nuebe djashete, Cuerpo Policial lo presenta y lo tuma accion pa evita cu nos ta aglomera y nos ta crea menasa pa bida di otro. Pero, no duda, paso ami no ta bay bacila. Si mester duma mas medida, bini cu toca de queda manera Aruba a haci y otro paisnan. Si mester bin cu asistencia adicional pa sostene Cuerpo Policial, pa sòru cu hende ta keda cas, nos lo haci esey sin duda. Pero ban spera esey no ta necesario, ami sa cu nos ta un pueblo decente, mi sa cu nos ta cuida pa otro, ban sigui e simpel instruccionnan di higiena y distancia fisico y social. Desea tur hende un fin di siman dushi, ban cuida otro manera mi sa cu nos por. Danki. Danki Prome Minister pa un recuento actualisa di e desaroyonan di coronavirus for di un punto di bista medico. Nos ta pasa palabra pa Dòkter Gerstenbluth. Danki señor Figueroa, danki Prome. Si laga mi menciona e stand van zaken caminda nos ta no a cambia masha for di ayera. Ketu bai nos ta riba e kantidat di na tur ta tin tres hende ku nos a konfirmá ku e malesa akinan na Kòrsou. Den e tresnan ei tin esun persona ku a fayesé lastimamente. Ke men a sobra dos ku nos ta sigui monitoriá, anto wak di ora nan bira oké pa nos laga nan for di isolashon, pero nan t'ei ainda. Na tur nos a tèst alrededor di 65 persona. Nos di parti di GGD di e hendenan ku ya kaba a drenta ku nos ta monitoreá ta 70, ongeveer 70 persona. Nos a rònt af e mesun 58 ku nos a bisa ayera, si nan ta hende ku atrobe ku a monitoreá nan durante e 14 dianan ku e ta periodo di inkubashon, anto esei a pasa sin ku niun hende a bira malu, ke men esei nos ta konsiderá yori bo ta liber di por karga e vírus i por bira malu di dje ainda. Nos ta en espera awe Dòkter Alcalá i su tim di enfermeranan a hasi tèst serka kuater hende ke men esei ta e kuater tèstnan ku nos ta den espera p'e ainda pa awe. Anto tin un grupo mas grandi ku nos ta monitoreá, esei ta e grupo di hendenan despues ku a tuma e medida pa no laga avionnan di Hulanda y foral tambe despues avionnan di otro paisnan drenta, ainda ta tin hende cu ta traha pa nos of cu cu ta yu di Corsou cu a bin bek cu un return ticket si a drenta, nan tambe ta keda bou di monitoreo di e e quarantaine voluntario cu nos a pidi nan tuma, anto e grupo ey ta alrededor di 830 hende cu nos ta monitorea regularmente tambe. Ke eseinan ta trabounan ku ta sigui. Mi ke hak aan riba lokual Premier a bisa. Paso ketu bai sishonnan a tuma, nos ta spera, nos ta kere a tuma e medidanan na tempu. Sekermente ku te ku awor aki tin e tres kasonan konfirmá ku ta isolá. Ke men di ainda nos ta bisa ku no tin e malesa ta plama na Kòrsou. Asin e tresnan ei bou kòntròl, nos ke tene bou kòntròl. Nos ta, nos tur por ripará, bo bai riba kaya, bo wak afó, mayoria di hende ta kumpli. Anto esei ta un bon kos, esei ta bon pasá, mayoria hende ta kumpli. Manera Premier a bisa, naturalmente tin algun lugá ku ta ku ta fokonan di atenshon pa wak, pa preokupashon tambe. Mi ke legt uit unu spesífiko, anto esei ta un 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 área naturalmente emoshonal gevoelig, esei ta e toka e entieronan. Ainda manera nos tur sa, nos ta un pueblo ku nos ta mustra nos emoshonnan. Naturalmente bo ke dediká bo tempu i bo emoshon na bo sernan kerí. Bo ke mustra bo afekshon pa famianan òf konosínan. Nos ke hasi tur e konan ei. Esei ta den nos, esei nos ta hasi, esei ta komun. Anto nos ta komprondé. Anto bo ke despidí di bo sernan kerí na un manera ku ta usual, ku manera nos ta hasi koi. Ke men, esaki no ta fásil pa nos bisa, pero manera a bisa nos ta biba den un situashon awor ki un tiki otro fe normal. Es ke men e idea, e e ponensianan di distansia físiko, di distansia soshal e ta keda na vigor tambe den e aglomerashonnan ei. Ke men tòg lo mester tuma medida pa perkurá ku nos no ta tuma riesgo pa hende por hasi otro malu tambe tambe na entieronan. Por sierto pa awe tardi mes tin un reunion planeá ku tur e agensianan funerario pa huntu nos papia kon nos por handle e situashon mas mihó ku ta posibel pa tòg laga gruponan limitá mustra nan afekshon, nan emoshonnan, tuma despedida di nan sernan kerí, pero limitá e gruponan grandi ku ta bin. Anto nos ta pidi pueblo pa tin komprenshon p'esei, pa nos wak kon mihó ta posibel nos tòg handle ku dignidat i laga hendenan tuma despedida, pero pa tòg nos evitá e aglomerashonnan grandi. Nos tin ku hasi esei pa un par di tempu mas, te ora nos tin sigur ku e chèns ku e vírus ta na Kòrsou òf ta plama na Kòrsou ku nos a dòmpel in, dèmpel in e posibilidat ei mas tantu ku ta posibel. Kimen nos ta pidi por fabor traha ku nos, nos ta spera tin komprenshon, no ta konan ku nos gusta hasi òf ke hasi pa prèt, tin un motibu p'esei, esei ta pa juist evitá ku e ta plama den resto di nos poblashon tambe. Ki kimen ku esei na mente kòrda ku lo bin Petishon pa limitá e kantidat di hendenan ku tòg ta akudí na entieronan. Mirando ku eigelijk mi no tin masha kos nobo di añadí, sino pa ripití e mes un mensahenan ketu bai. Anto tin yen hende hopi mas sabí ku nos tur akinan ku a bisa ku tin poder den ripitishon. Anto p'esei mi ta mira señor Premier ta hasiendo e kaba. Kòrda Laba bo man of limpia bo man ku hand sanitizer nan na drechi mas frekuente ku ta posibel, paso tòg esei ta e manera mas usual, mas fásil pa bo pasa un vírus di un hende pa otro. Kòrda tapa bo tos, kòrda tapa bo tos sea ku bo den ta tosa den bo plooi di bo èlboog òf ariba den bo brasa, preferiblemente ora bo tin paña bistí. Kòrda, si bo no tin esei, usa un papel, un kleenex di papel pa tapa bo tos, bent'é den koi shushi mesora. Kòrda laba bo man tambe, no mishi ku otro su kara promé ku bo hasi esei. E medidanan ei ta keda na vigor. Trouwens, atrobe mi ta bisa, ku korona, sin korona, all the time. Eseinan ta konan ku nos por hasi pa evitá pa nos hasi otro hende malu. Mi ke tene na esei, laga nos tene kortiku ta djasabra. Pasa un dushi weekend tur hende, gosa di bo weekend, pero keda paden. Danki Dòkter Gerstenbluth pa e ultimo palabra prome ku nos klausura. Mi ta pasa palabra un bia mas pa señor Premier. Mi tambe kier a desea pueblo di Kòrsou un dushi weekend, gradisiendo un bia mas tur esnan ku ta sigui laborá den e funshonnan esensial, kuerpo polisial, enfermeronan, dòkternan, tur Tur ku ta kuida otro, esei ta lokual ta e kara, e mihó kara di Kòrsou. Mi ta sumamente orguyoso, tambe esnan ku ta tumando tur e pasonan ku nos a tuma i esnan ku awor aki mi ta spera a skucha tambe. Kòrda bon, nos ta sigui den orashon. Nos ta sigui resa ku nos lo wòrdu dispar pa esaki. Pero Kreador, Ser Supremo, Dios, a duna nos nos boluntat propio tambe. I boluntat propio ta nifiká responsabilidat propio. Ban karg'el huntu. Huntu, sigur sigur, nos lo superá. Danki pa a sintonisá i partisipá huntu ku nos na e relato diario aki durante kual nos a share informashon di último desaroyonan di coronavirus i nos ta spera bo mañan na e mesun orario. Tur kos bon, pasa un bon tardi.